Orisha speaking in front of you. আমি সুরাই ইসলাম অরিশা এবং মার্জিয়া আপনাদের সামনে কথা বলছি। Celebrations to the Honorable Presidents, special guests, teachers, students, and well-wishers of today's event organized on the occasion of Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman's birthday and Children's Day. বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিবুর রহমানের জন্মদিন এবং জাতীয় শিশু দিবস উপলক্ষে আয়োজিত আজকের এই অনুষ্ঠানের সম্মানিত সভাপতি, প্রধান অতিথি, বিশেষ অতিথি, শিক্ষক শিক্ষিকা মণ্ডলী ও অগ্রজ ও অনুজ বোনেরা সকলকে জানাই আমাদের সালাম। আসসালামু আলাইকুম। Today, 7th March, is the 104th birth anniversary of Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman, the father of independent Bangladesh. আজ 17 মার্চ স্বাধীন বাংলাদেশের স্থপতি জাতির পিতা বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিবুর রহমানের 104তম জন্মবার্ষিকী। At the same time, today is being celebrated as the National Children's Day of Bangladesh. একই সাথে আজকের দিনটি বাংলাদেশের জাতীয় শিশু দিবস উদযাপিত হচ্ছে। Sheikh Mujibur Rahman, the undisputed leader of Bengali liberation struggle, was born on this day in 1920 in Tungipara, Gopalganj. 1920 সালের এই দিনে গোপালগঞ্জের টুঙ্গিপাড়ায় জন্মগ্রহণ করেন বাঙালির মুক্তি সংগ্রামের অভিসম্পাদিত নেতা শেখ মুজিবুর রহমান। Inspired by his courageous and uncompromising leadership, the Bengali nation plunged into the freedom struggle against the Pakistani colonial rule. তার সাহসী ও অপরিসীম নেতৃত্বে অনুপ্রাণিত হয়ে পাকিস্তানি ঔপনিবেশিক শাসনের বিরুদ্ধে স্বাধীনতা সংগ্রামে ঝাঁপিয়ে পড়েছিল বাঙালি জাতি। Deep tributes to this great leader who shaped independent Bangladesh on his birthday. স্বাধীন বাংলাদেশের উপকার এই মহান নেতার জন্মদিনে গভীর শ্রদ্ধাঞ্জলি। The most happy day for the people of Bangladesh is the birthday of Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman. বাংলাদেশের মানুষের জন্য সবচেয়ে আনন্দের দিন জাতির পিতা বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিবুর রহমানের জন্মদিন। That is why Bangabandhu's birthday is celebrated on 7th March as National Children's Day. এজন্য 17 মার্চ বঙ্গবন্ধুর জন্মদিনকে জাতীয় শিশু দিবস হিসেবে পালন করা হয়। Bangabandhu believed that today's children will lead the country in future. The young generation will get inspiration to build the country from the ideas of these great leaders. বঙ্গবন্ধু বিশ্বাস করতেন আজকের শিশুরাই আগামী দিনে দেশ গড়ার নেতৃত্ব দিবে। তরুণ প্রজন্ম এই মহান নেতার আদর্শ থেকে দেশ গড়ার অনুপ্রেরণা লাভ করবে। That's all from our corner. আমাদের বক্তব্য এখানেই শেষ করছি। Thank you everybody. সকলকে ধন্যবাদ। Assalamu alaikum.